Bon, atsika tsy asiaka fa atsika hiteny fo raha mandalo ny fitondragna Madagasikara. Maro boka mivolagna aminakahy, za koa fa mi-contre Ravalomanina, za tsy mankaty Ravalomanina. Tsy zegny volaniko, tsy zegny. Za fa zio Ravalomanina, sady tsy mankaty la France, Ravalomanina mandeha en France, Ravalomanina mandeha à Luxembourg, ary Ravalomanina koa fa mivolagna amin'ny en face ny média, izy tsy maintsy mankaratsy le fitondrana adina Ravalomanina fa izy koa anisany napodiky Madagasikara. Anisany napodiky Madagasikara Marc Ravalomanina. Niany izy mivolagna fa pourtant izy na 7 ans araiky 7 mois fo tieny fa vita soa tsara raha jiaby. Non, tsy karaha zegny. Tsy karaha zegny. Anao mahavita magnano propagandinao, tokony bilanao boka volagninao monsieur Marc Ravalomanina, tokony bilanao volagninao tamin'izany taona zegny raha nataoko, zegny raha nataoko, zegny raha nataoko, zegny raha nataoko. Tsy zegny fa anao ndraiky mankaratsy colonel Mikael. Zay ny problème. Io amin'izay zay koa mi-contre anao, partisanao mitrangana, mitraite zay raciste, tribalisme. Azovy ny raciste, azovy ny tribalisme. Apetrako question, azovy ny raciste, azovy ny tribalisme. Gasy tia mampiova fiainana gasy ano tsara fa araiky mivolagna fa tanàna eto centralisation de pouvoir eto Antananarivo raha jiaby. Azovy ny raciste amizegny. Anareo mivolagna tsy fitiavanareo Marc Ravalomanina. Marc Ravalomanina zegny izy koa nipetraka état fédéral, izy même président tsy jireko. Fa anareo zio mi-garantie fa Marc Ravalomanina koa mipody eo, akamaroan'olo fa mitady resaka fédéralisme atika, tsy hikorontoka le vahoaka, tsy maintsy hikorontoka le vahoaka. Ndre ino raha volagninareo, ndre ino raha volagninareo, fa zegny amizay tokony ampidiriny Marc Ravalomanina amin'ny sofignazy fa attention, misy danger izy koa olo io tampipody au pouvoir. Izy koa boka resaka fifidianana volaniko aminareo zegny, za fa tsy mijery resaka fifidianana, fotony mbola tsy madio fifidianana io. Nde en 1 an 2 ans io tsy vitan'ny colonel Mikael zegny. Io tsy vitan'ny colonel Mikael, naka fa ambarako raha marigny. Io tsy vita. Tsy adala sasany magnamia 5 ans, magnamia ireo jiaby nangala 5 ans. Juste pression, maresaka pression navon'ny colonel Mikael igny. Zegny nataony izy fa ataoko 2 ans izy. Donc za mizara volagna Marc Ravalomanina, tsy za tsy mankatia Marc Ravalomanina. Marc Ravalomanina volaniko aminareo zegny, izy koa mipody pouvoir ao, io tsisy raha manjary Madagasikara. Io tsisy raha manjary volaniko aminareo zegny. Andeha hiady io ahitanareo fa adipoky zegny fotony tsy agneky eky fédéralisme zio amin'ny état système centralisé. Tsy agneky fédéralisme, ary hitanareo fa mahay mitombo fo fédéralisme, ary mahay manonga fo fédéralisme. Zay ny volaniko. Tsy raha tsy mankatia Marc Ravalomanina, aia andehanan'ny Marc Ravalomanina. Nareo magna sady tsy tia français, zay tia voasasanareo fa atao hoe mbotim-bazaha zay. Zay tsy mbotim-bazaha. Azovy le mbotim-bazaha zio mandeha agny en France, mandeha à Paris, mandeha à Bruxelles, européenne, mandeha mitady diaspora. Fa ny volaniko tetiny, attention, diaspora est puissant. Za fa mivolagna aminareo zegny, puissant diaspora io. Diaspora koa mivadiky. Io volaniko anareo mivolagna fa tsy magnano diaspora. Diaspora anisany midévelopper Madagasikara volaniko aminareo zegny. La plupart n'olo mipetraka eto en France diaspora, que ce soit au Canada, que ce soit en Belgique, tsisy araiky tsy misy tragno agny à Madagasikara agny. Tsisy araiky, c'est-à-dire tsisy araiky tsy magnefa impôt nazy. Zegny amizay hitan'ny Marc Ravalomanina, aloha andeha Paris volagny, na ino tsy nandeha tany hafa izy. Na ino tsy nandeha tany hafa dans l'Europe, na ino tsy nandeha amin'ny Russie agny izy.
izy io tsy de mandeha loatra en Afrique izy. Eny fa européenne agnaposy izy fa eny. Zay volaniko miramelo amintsika resaka marque Ravalmanina ty fa io mitady butinazy volaniko aminareo zay simple. Zegny izy kitikitihany colonel Mikael, karaha io colonel Mikael, aloha tao fifidianana, or que tsy pare fifidianana. Zegny izy matoa izy mivolagna fa intérimaire, fitondragna intérimaire. Zegny volaniko io tsy coup d'état. Sasany fa magname pression colonel Mikael, tsy mahazo mitandatsika colonel Mikael. Non, colonel Mikael io tsy coup d'état volaniko zegny. Io tsy sanction, nataontsika tsy sanction misy antony. Atsika tsy sanction misy antony. Zegny amizay petit à petit peut-être ravagna l'Assemblée nationale comme il a dit, tu vois, ravagna l'Assemblée nationale. Ambla colonel magnano mety aminazy. Fa izy hitatsika fa izy vognony, tsisy olo vognony plus que izy. Raha nataony en 7 mois, tsy voavitany Ravalmana en 7 ans. Ary tsy vitany Andry Rajoelina, ary tsy vitany Hery. Tsisy olo navita. La sécurité jiaby fa pare. Izy koa mbola Ravalmanina fo volaniko aminareo zegny, io adipoky tsy maintsy ho avy. Izy koa Ravalmanina mipody eo. Fôtony Ravalmanina andeha contre zay fédéralisme. Zay fédéralisme zay tsy agneky. Fôtony izy fa nivolagniny tsara beky fa izy tsy mila fédéralisme fa état central. Monopoliser ny raha jiaby. Anisan'ny victime amizay vahoaka malagasy. Marque Ravalmanina mampiady vahoaka malagasy. Atsika teo tsy niady. Atsika teo ne tsy niady. Izy navitra eo monopoliser ny raha jiaby, nataony centralisme vraiment izy micommande raha jiaby. Zay ny volaniko. De toute façon izy fa 77 ans zegny naka fa tsy tokony. Tsy tokony. Fa za mivolagna aminareo zegny, izy koa mbola podinareo eo Marque Ravalmanina, ary surtout anareo atsika maro traître boka atsika ty, maro traître. Io ne tokony vita. Zay ne volaniko amin'ny colonel Mikael, ravanga koa Assemblée nationale izy koa fa zegny. Izy koa fa zegny, atsika fa tsy nazo sanction. Atsika tsy fa nazo sanction, alors faites tourner le pays. Faites tourner le pays, zava tourisme atsika manonga. Or que mbola tseniky développer tanàna atsika, tourisme feno mandeha amintsika ao. Io azahoantsika vola. Zegny amizay volaniko. Izy koa mbola système Marque Ravalmanina, maro zalarany poteny Marque Ravalmanina. Maro volaniko aminareo zegny. Le tsy mahita volaniko zegny, le misy izy amizay magnasary mivolagna fa taux de croissance nanonga, or que taux de croissance. Déjà avant tout, Marque Ravalmanina tokony magnefa impôt nazy izy. Azony nagnano exode rural. C'est toujours Marque Ravalmanina napisy exode rural ao Antananarivo. Tsisy olo hafa eky. Rongona izy. Izy koa tian'olo zay mbaka nareo mivolagna tiany gasy Marque Ravalmanina. Izy koa tiany gasy izy. Nagnino izy chassé-ndreo karaha nataony Andry Rajoelina chassé, karaha atsika ny chassé Andry Rajoelina. Dikan'izay natao izy rongona, majorité ny gasy fa empaka. Io fa tsisy mila dinosaure de la politique zegny. On veut de la refondation. Raha vaovao tadiavintsika. La refondation. Ampandroso Madagasikara atsika ty. Tsy adala volaniko. Zegny amizay Marque Ravalmanina tsy adala izy. Andeha à Paris izy volagny. Zavanareo à Paris ao, zavanareo c'est toujours les mêmes nas invitations. Zavanareo fo toujours les mêmes nas invitations. Moi personnellement za tsisy andezahako izy. Fa mampizaha raha volagniny asa nataony fa mampizaha karakory na ny monopoliseny tan'olo maro be tamin'ny Lakoty, ta Diego un peu partout, ny privatiseny raha jiaby nalainy. Tamin'ny Marque Ravalmanina atsika commence naregny secret-ny commence lavolavo. Dikan'izay ny monopoliseny Marque Ravalmanina, nampidire ny tricot-nazy, magro-nazy, le reste il s'en fout. Même jusqu'à nany izy magnasary mivolagna arme, tsy mila arme Madagasikara fa
adignany Marc Ravalomanina fa izy koa izy navy tamin'ny pouvoir direct navozo iry kotity izy navozo ro fédéralisme izy nalefany agny Tananarivo tagny armement jiaby zegny amizay amitsika ao normalement atsika la côte Diego volaniko atsika la côte normalement on est là pour surveiller la mer même zegny tsisy matériel amitsika tsisy matériel nalainy Marc Ravalomanina ny monopoliser nazy passeport nataony karaha zegny koa aviation nataony karaha zegny koa ke azô volagneky raha karaha zegny bilan-ny Marc Ravalomanina asitriky ndreo zegny bilan-ny Marc Ravalomanina les arrestations arbitraires nataony Marc Ravalomanina les comment il a le mince plein de sang azonareo zegny izy tsara nagnano tamin'ny 2009 igny fo nagnano izy tamin'ny 2002 izy fa nampitifitry olo edy 2009 izy nampitifitry olo mbola nampodinareo fo izy zioky ke andeha podinareo Marc Ravalomanina azafady za mivolagna aminareo zegny zay mifidy Marc Ravalomanina io attendez-vous volaniko aminareo zegny à une guerre civile fôtiny fédéralisme tsy agneky io fédéralisme tsy agneky io le fo volaniko aminareo ambila olo hafa koa ambila olo hafa on veut de renouveau fa fédéralisme tsy agneky io za en personne za tsy agneky je sais que za tsy zaza raiky fo zay tsy agneky io raha tadiavitsika zio concertation nationale ho avy io aloha tsika koragnesatsika système fédéralisme zegny koa atiavako izy koa raha vagny l'Assemblée nationale au moins atsika magnamia pression amin'ny colonel Michael bon apetsaka ny fédéralisme io amezatsika pression izy karaha zegny koa nataonanjy radio eleny raha vagny ny raha jiaby olonazy napetrapetrany tamin'ny fa izy fo tsy navita raha fitiavagna tegna parce que Ravalomanana était derrière lui il finançait tout donc c'est normal ty amin'ny colonel ty non ambila manjoso tanàna ny Madagasikara zay raha tadiavitsika zio izy koa mbola agnampody Marc Ravalomanina azafady aminareo zalahy raha zio le raha io fa hainy zegny izy magnano tournée nazy izy amizay magnano tournée nazy mankaratsy colonel Michael fo mivolagna Madagasikara tsy mila arme zegny fa mila sakafo Madagasikara anao teo nagnino tsy nataonao raha zegny nagnino tsy nataonao mila insécurité eko anao nangagadragadra olo mais anao tsy mila corruption fa anao nagnano corruption tsy tianao zegny anao olo hafa magnano corruption fa anao zaraiky mila magnano corruption donc tsy d'accord boka zegny amizay hitan'olo taux de croissance nanonga tamin'ny Marc Ravalomanina fa zavanareo faritra jiaby ino raha vitany Marc Ravalomanina ino raha vitany est-ce que nanangona école araiky izy Diego Suarez tao est-ce que l'école araiky natrangany Marc Ravalomanina non eto colonel Michael projet fa havy io resaka exemple tanao tu vois tanà ndraiky Toliara mbola tsy pare mbola misy tsy pare misy sabotage ahitagna toeragna mety atao université Diego fa pare Majunga Tamatave fa pare il reste 3 mbola tsy pare ro je crois que Fort-Dauphin je sais plus il faut que je regarde zava zegny direct projet magnano 6 universités dans chaque province misy université fa Ravalomanina za tsy naregny izy nagnamboatra l'école za tsy naregny bon de toute façon tsisy président magnamboatra volan'ny vahoaka magnamboatra io que ce soit lalagna que ce soit zovy volan'ny vahoaka encore il faut que le président soit honnête transparence amboariny le raha sasany ty projet ni André Rajoelina ataon'ny colonel Michael ty projet hier ataon'ny André Rajoelina non ça veut dire que ireo teo les projets taloha tsy nataondreo tsisy raha vitandreo donc non zegny volaniko Marc Ravalomanina je suis désolé nareo mivolagna za fa non tsy raha zegny tsy jireko feky fa za mialerté raha andalo izy koa Marc Ravalomanina avy au pouvoir za mialerté nareo marigny
sérieusement raha volaniko aminareo zegny fa c'est du vécu matoa zany volagna zegny fôtiny fahitako loatra fédéralisme il gagne tout dans tous les endroits dans tous les coins fa regninareo fédéralisme fa tsisy olo mavozo eky fa tsisy olo mavozo mivolagna tsara beky reo jiaby ary sasany teo tsy regninao magnano live zio ty reo masaky magnano live. Ça veut dire que fédéralisme a pris des ampleurs. Zegny amizay natao Marc Ravalomanina volagna atao état unitaire ty fa regny agnatin'ny lavaka trofininazy any koa fa fédéralisme fa comment soave. Zegny amizay volaniko atsika vahoaka on va continuer anareo koa fa nahazo olo araiky niany et après viser tsika olo mivote pousser-tsika olo aloha mandeha mifidy magnamboatra carte électorale nazy eo amizay volagnintsika zegny mahatsara fédéralisme zegny mahatsara izy eo amizay volagnintsika koa bilany c'est état centralisme bio tsisy raha vitandreo taloha tsisy raha vitandreo tsy niany reo nde claque le doigt vita raha jiaby. Oui, je sais que c'est les vahoaka, mais zambola tsy mivolagna vahoaka fôtiny ino antony resaka fifidianana volaniko mbola tsy madio le fifidianana raha jiaby zegny hain'olo tsy madio fifidianana ao à Madagascar zegny volaniko tokony alain'ny colonel Mikael ty ataony fitondrana karaha dictateur un bon ça existe des bons dictateurs exemple la Chine c'est des bons dictateurs olo jiaby mianatra discipline raha diaby c'est des bons dictateurs. Madagascar tokony navoazegny koa pendant 2-3 ans managna discipline yo possible mandroso anareo koa mivolagna magnano arrestation arbitraire colonel Mikael ambaraza azovy arrêter colonel Mikael sans raison ambaranareo za sans raison tsisy na arrêter colonel Mikael sans raison natao jusqu'à atsika mivolagna zio mbola maro ne tia éliminer colonel Mikael anareo mivolagna fa vandy inventé karaha ny Andry Rajoelina non tsy marigny zegny tsy marigny zegny izy merci aminareo nitandreny